Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MPC ndipo masanano muli ndine Austin Kachpeya kumapoyamba nayi mitu yake. Unduna zamalo wati wadzipereka pochepetsa mavuto azamalo omwe anthu akumana nawo. Mlembi wamkulu wa chipani cha UTM Patricia Kaliati akadali m'manja mwa apolisi waganizira kuti amakonza zopalamula mlandu woopsa. Ndipo anthu aluso agawana ndalama zokwana 1 billion kwacha chifukwa ena anagwiritsa ntchito zinthu zawo. Boma lati ndodzipereka pa ntchito yochepetsa mavuto omwe anthu amakumana nawo akafuna kupeza malo mdziko muno. Nduna za malo Deus Gumba imayankhula izi m'boma la Salima pa msonkhano omwe cholinga chake chinali kuphunzitsa makhonsolo pa malamulo atsopano okhudza malo. Tindi zambiri mu ripoti ili la Thokozani Jumpha lomwe akuwerenga ndi Helix Manemba. Nduna ya zamalo Deus Gumba anafotokoza kufunika kwa malamulo atsopano okhudza malo zomwe ati zithandiza kuchepetsa mavuto omwe anthu amakumana nawo mdziko muno. Iwo ati kugwirana manja pa ntchitoyi zithandizira kutukula dziko lino. Lero ife mphamvu zathu za ku Ministry of Lands zina tidazitsitsa kupititsa ku makanso kuti ntchito zokhudzana za malo zafikire anthu. Tulina kuti munthu achoke kuchitipa ukafuna title deed kuchabwera kuno kulilongwe kapena uchoke kunsanje ifeyo titenge ntchito zimenezo zotifikire kufupi ndi anthu mowathandiza Malawi kuti amve kukoma. Mwa chimenecho tidalemba anyamata athu a ntchito okhudzana za malo akadaulo ma physical planners ma land officers kuti akakhale pa DC pamene wakhala pansi pa DC nchifukwa chake ndithu kutengera mphamvu kwa anthu amene ali kumeneko kuti zonse zimene munthu amalaka kupeza kudzera kumbali ya zamalo azipezera pafupi. So nkoyenera ndithu kuti anyamata amene ma DC amene tikhaina pafupi kuti pamene agwira ntchito na anyamata amene tikhatuyendera nawo limodzi. Ndipo mawu ake mlembi mu nduna woona za maboma ang'onoang'ono Richard Hara anati ndi udindo wa nzikani iliyonse kuthandiza boma kuti likwaniritse zolinga za malamulowa zomwe ati zili ndi kuthekera kutukula dziko lino malingana ndi masomphenya a Malawi 2063. Ndizoona kuti unduna wathu makamaka kudzera makhonsolo umagwira ntchito ndi unduna wa zamalo pakagwiritsa ntchito kamalo. Uyambira kale kwambiri office ya DC ndi ma city councils akhala ngati ma agent pa ntchito zimenezi. Ndi malamulo atsopano amene abwerawa komanso ndi kupititsidwa kwa ogwira ntchito amene anali ku lands kupita ku ma district councils kuti thandizira kuti ntchito iyi igwirike bwino. Undunawu wati ndalama za ndondomeko ya zachuma ya 2024-2025 zomwe cholinga chake ndi kuthandiza makhonsolo pa ntchitoyi zilipo kale ndipo zithandiza makhonsolowa kugwira ntchito zawo popanda mavuto ena aliwonse. Ofesi yomva madandaulo a anthu ya Ombudsman yayamikira komiti yoona za malamulo ya Legal Affairs ku nyumba ya malamulo pothandiza ofesi kuti anthu achepetse kunyozera zigamulo zake. Mkulu wa ofesi ya Grace Marera anena izi mu mzinda wa Lilongwe pamene amakumana ndi komiti pamodzi ndi bungwe la Democracy Works Foundation pofuna kuwunikira mmene zigamulo za Ombudsman zikuyendera. Yamikani Makanga walemba ripotiri. Mkulu womva madandaulo a anthu Ombudsman Grace Marera ati kuyambira chaka cha 2023 pomwe anakonza lamulo loyendetsera ntchito za ofesi unduna wa zaumoyo wakwanitsa kumvera ndi kuchita zigamulo 89 mwa 100 zilizonse zomwe ofesi yapereka. Iwo ati ngakhale izi zili chonchi maunduna ena nthambi za boma ndi makampani ena akunyozera zigamulozi. Komiti imeneyi inatithandiza kwambiri chaka chathachi kuonetsetsa kuti lamulo la Ombudsman alisakatulanso ku Parliament ndipo kuli bill imene imakonza zina ndi zina mu lamulo lathu imene timati Ombudsman Amendment Bill. Lamulo limene lija linadutsa mwakanthawi kochepa ku cabinet komanso ku Parliament. Tikunena pano tili ndi lamulo la nyuwani kupyolera mu support ya ku Parliament tikuona kuti zinthu zikusintha ndipo zipitirira kusintha. Nkhani yonena kuti zigamulo za kwa Ombudsman anthu amazinyalanyaza samazigwiritsa ntchito idzipitirira kuchepa. Mkulu wa bungwe la Democracy Works Foundation Augustine Magolowondo anatsindika kufunika kwa komiti ponena kuti ikuthandizira kuti zigamulo za ofesi ya Ombudsman zizitsatidwa. Ofesi imene ya Ombudsman imagwira ntchito kwambiri poteteza
kwambiri za chilungamo ndi ufulu wa anthu amene kuti kawirikawiri alibe kuthekera kuti akhoza kukhala nawo kulongosola zimene zalakwika. Ngati pali kugwirizana kumeneko pakati pa nyumba ya malamulo maka komiti imene ya za chilungamo legal affairs ndi office ya ombudsman, ndi kuti ntchito zake za ombudsman zikhala zoti zipita patsogolo. Pakadali pano wapampando wa komiti yoona za malamulo apita dimba alonjeza kuti nyumba ya malamulo ipitiriza kuthandiza ofesi kuti anthu asamanyozere zigamulo zake. Adimba apempha atolankhani ndi nyumba zowulutsa mawu kuti zigwire ntchito limodzi ndi komitiyi chifukwa mu umodzi muli mphamvu zothandizira kuonetsetsa kuti chilungamo chikuchitika. Ndipo ndikhoza kunena pano monyadira kunena kuti pamene tagwira nawo manja ndikuonetsetsa kuti tiwatsatire ma MDAs maunduna osiyanasiyana kuti atsatire zimene ombudsman anena. Ma ministries ambiri maunduna ambiri abwera poyera ndikuonetsetsa kuti zigamulo zija azitsatire ndipo ndi okondwera. Ntchito imene komitiyi inagwira pothandizira kusintha lamulo limene ofesi imagwiritsa ntchito yapereka mphamvu ku ofesi kuti izitha kupanga zigamulo zambiri. Komitiyi yakhala ikuthandizira ofesi kuti zigamulo zake zizitsatidwa mosavuta. Yemekani Makanga, MBC Lilongwe. Bungwe loona zachisankho lati ndilokhutira ndi momwe anthu akupitira kukalembetsa mukaundula wa voti mu gawo loyamba lakalembera wachisankho yemwe akuchitika m'maboma ena mdziko muno. Wapampando wa bungwe la MEC Annabel Mtalimanja walankhula izi m'boma la Dedza pomwe amayendera malo omwe mukuchitika kalembera wachisankho. Olive Phiri wafika ndi ripoti. Wapampando wa bungwe la MEC Justice Annabel Mtalimanja anayendera malo akalembera wachisankho kudetsa monga Linthipe Primary School, mpato wa Milonde, Uswe ndi Umbwi mwa ena pofuna kuona momwe ntchitoyi ikuyendera. Polankhula atamaliza kuyendera malowa, Justice Mtalimanja anati chiwerengero cha anthu omwe akupita kukalembetsa malo akalembera chikunka chikukwera. Iwo anati m'malo ena mukumapita anthu ochuluka kotero bungwe lawo laonjezera anthu omwe akugwira ntchitoyi komanso zipangizo zina. Takhala ndi masenta ena kuti kula anthu ambiri tinayenera motero kuti tionjezere ma operators foti mu plan yathu timatumiza ma operator awiri koma chifukwa choti manambala achuluka kuti anthu asakhale panzere nthawi yayitali taonjezera ma operators kuti tithe kuwathandizira anthu mwansanga. Mlembi wamkulu wa bungwe loona zakalembera la National Registration Bureau Amphatso Sambo atayika kugwira ntchito ku bungwe lawo malo onse momwe mukuchitika kalembera kuti azithandizira ngati papezeka vuto lililonse lokhudza ziphaso zaunzika. Pali panopa tikuchita tikuvomereza munthu aliyense amene analembetsa pa center pomwepo kusonyeza kuti munthu wina sangabwere oti si Malawi oti sanalembetse kuti akwanitse kulembetsa mavoti. Ndi ntchito yabwino kwambiri kuti tikugwira limodzi ndi ameki komanso tiwathandizira ameki kuti kalembera ameneyu ayende. Gawo loyamba la kalembera wachisankho linayamba pa 21 Oktoba ndipo lilekeza pa 3 Novemba. Chitipa, Karonga Town, Mzuzu City, Nkhotakota, Nchisi, Dedza, Salima, Mashinga ndi Chiladzulu ndi ena mwa maboma omwe kukuchitika kalembera wa gawo loyambali. Olive Phiri, MBC, Dedza. Boma lalangiza mafumu mdziko muno kuti azitumikira anthu awo mosakondera komanso kugawa zinthu mokomera anthu onse kuti chitukuko chipite patsogolo. Nduna ya maboma ang'ono umodzi komanso chikhalidwe Richard Chimwendo Banda yanena izi m'boma la Nchewu pokweza mfumu Ganya ndi Champiti kukhala mafumu akulu. Austin Fukula walemba ripotili lumakuwerenga ndi Olive Phiri. Poyankhula pa mwambowu Achimwendo Banda anapereka chitsanzo cha mfumu yayikulu Champiti yomwe yatumikira mokhulupirika kuyambira mmene inalowa ufumu pa mpando wa sub-TA mchaka cha 1985. Mfumuyi inakhala TA mchaka cha 1995. Ndunayi inati pomwe boma likugawa chimanga kwa manja omwe alibe chakudya, mafumu aonetsetse kuti sakukondera posankha anthu olandira. Mafumu angodzipereka ongofunika kuti ifenso ngati anthu tiwamvere tiwapatse support kuti chilungamo chichitike. Komanso boma mukudziwa kuti munyengo inoyo imene timakhala ndi chakudya chochepa mdziko timatenganso chakudya kumagawa pang'ono kuti tichepetse ululu wa njala. Mafumu tikuwapempha kuti akhale patsogolo kuti njalayi ichepe
chifukwa kupanda mafumu ndiye kuti sizingayende. Ndipo wachiwiri kwa nduna yoona maboma ang'ono, umodzi komanso chikhalidwe a Owen Jomanika anakaveka ufumu a Njolomole komanso Masasa, boma lomweli la Ntchewu kukhala mafumu akulu. A Jomanika apempha mafumu akuti mmene boma lawakweza pa udindowu akhale achitsanzo pomwe pakuveka mbiri zoti mafumu ena akumakhala moyo osalabadira zofuna za anthu awo. Alipo ena amene sakuchita bwino, amene anthu ena akumada ndaula anthu awo. Mpeza kuti kamulandu pang'ono abweretsa mbuzi pang'ono ilipira mano. Ndiye kuti anthu pena pake akuphinjika. Komanso kuonetsa chidwi pa chitukuko chakudera. Tikunena kuti ndi mphamvu kwa anthu decentralization. Kuteroko ma ADC aja mukafufuza malamulo amene amayang'anira ndi mfumu. Ndi tiye. Ku council kuteko full council mfumu tiye ndi member wa full council. Ntchito yawo kuonetsa chitukuko chipatsoko. Alipo ena ma councils amangojomba. Inkosi ya Makosi Gomani 5 yayamikira boma kamba kokweza mafumu anayi achampiti, aganya, Anjolomoli ndi Amasasa kukhala mafumu akulu. Apitirize kukhala mafumu abwino, mafumu achikondi, mafumu olimbikitsa anthu awo kugwira ntchito, komanso ogawa nkupereka uthenga oyenera pa nthawi yakenso. Ncholinga kuti anthu awo azikhala odziwa zonse zimene zochitika m'madera mwawo m'dziko mwawo, komanso kuwalimbikitsa umodzi ndi chikondi. Faka choti anthu akakhala okondana umodzi wabwino wamphamvu, adani amaso apolowera komanso chitukuko chimayenda bwino. Mtsogoleri wa dziko lino anakweza mafumu anayiwa mwezi wa April chaka chino kamba kuti mfumu yayikulu ya Maseko Ngoni Inkosi Gomani 5 anavomereza mayina awo pa udindowu. Mlembi wamkulu wa chipani cha United Transformation Movement UTM Patricia Kaliati wagona mchitokosi cha polisi atamangidwa dzulo. Padali pano ofalitsa nkhani za polisi mdziko muno apita Kalaya akuti afotokoza posachedwa apa zifukwa zomwe amangira Kaliati. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Austin Kachipea. Tientone mitu yake. Unduna zamalo wati wadzipereka pochepetsa mavuto azamalo omwe anthu akumana nawo. Mlembi wamkulu wa chipani cha UTM Patricia Kaliati akadali m'manja mwa polisi waganizira kuti amakonza zopalamula mlandu woopsa. Ndipo anthu aluso agawana ndalama zokwana 1 billion kwacha chifukwa ena anagwiritsa ntchito zinthu zawo. Takulandirani ndipo nkhani zathu zipitirira. Bungwe la National Children Commission latsindika kufunika kuti liwu la mwana lidzimveka. Mmodzi mwa makomishonala abungweli Mai Lika Milanzi ndionena izi kumzuzu pomwe amakumana ndi mabungwe omwe agwira ntchito zokhudzana pofuna kugawana nzeru. Grant Mhango walemba ripotili lomwe akuwerenga ndi Chimwemwe Milulu. Cholinga cha bungwe la National Children Commission NCC ndikulimbikitsa kuti boma, mabungwe mwese a boma komanso anthu ena onse akuchita zinthu mogwirizana ndi ndondomeko za bungweli zomwe zinakhazikitsidwa mchaka cha 2019 kuti zilimbikitse zinthu zomwe zingathandize kuti mwana azilemekezedwa mwa malamulo. Poyankhula kunzuzu pa mkumano ndi magulu komanso mabungwe omwe akugwira ntchito zokhudza ana kumpoto kwa boma la Mzimba, komishona wa bungwe la National Children Commission NCC Laika Milanzi wati kubwera kwa bungweli kulimbikitsa umodzi pakati pa magulu osiyanasiyana omwe akugwira ntchito zokhudzana ndi ana m'dziko muno. Pano NCC yabwera yamba kugwira ntchito yake. Kodi NCC ntchito yake ndi chani? Ndezi zati mawalongosolera zijetu mmene yathu imanenera mphamvu imene zatipasa kodi tizitani tigwira nawo bwanji ntchito komanso kumva kwa iwowo kuti kuli mavuto anje amene akumana nawo. Sino kupanganso bwino identify my areas of collaboration and also where we can strengthen them as we do our accountability work. Chiyembekezo chathu njoyina kuti anthu azigwira ntchito yawo imene akuyenera kugwira kwa ana mwa open, accountable, komanso kupereka mwina information yoyenerera. Mkulu wa bungwe la Hope Plus Samuel Tapasira Gondwe ati ndondomekozi zakhazikitsidwa pa nthawi yake potengera kuti mabungwe ambiri amagwira ntchito zawo popanda mgwirizano. Petayira ndira bwino kwambiri makamaka Mzimba North
Dick ndi nkhani yabwino komanso mene amafotokozera ndithu commissioner ndi timu ya ku national level tikuona kuna kuti ithandiza kwambiri kupanga maubale abwino komanso kulimbikisa nkhani yokhuza ndi chithandizo kapena maufulu a ana kuna kuti pakhale ndithu mgwirizano wokwanira kuti mwana wina aliyense akhale kuna kulandira thandizo loyenera. Ndi thandizo la ndalama lochoka ku bungwe la Save the Children, mazina bungwe la National Children Commission NCC lili ndi mphamvu kufunsa nthambi za boma, mabungwe komanso anthu omwe akugwira ntchito zokhudzana ndi ana kuti azionetsetsa kuti ntchito zawo zikugwirizana ndi malamulo okhudza ana m'dziko muno. Bungwe la Copyright Society of Malawi Kosoma lapereka ndalama pafupifupi 1 biliyoni kwacha kwa anthu aluso m'dziko muno. Ndalamazi ndi zomwe amazitolera anthu akamagwiritsa ntchito zipangizo zamakono zofalititsira mauthenga. Polankhula pamwambowu nduna ya zamaboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda yati boma ndodzipereka potukula luso ndi msangulutso m'dziko muno. Pitisi Mwape wafika ndi ripoti. Akankoyamba kuti bungwe la Kosoma lipereke ndalama zochuluka chonchi kwa anthu aluso m'dziko muno. Anthu aluso ochuluka alandira ndalamazi m'magawo azolembalemba, makanema ngakhalenso kuyimba. Mawu ake pamwambowu nduna ya zachikhalidwe a Richard Chimwendo Banda ati gawo lakhala likuthandiza kupezetsa ntchito anthu m'dziko muno komanso kusangalatsa anthu koma lakhala lisakulandira chithandizo chokwanira. Iwo ati ndiokondwa kuti zinthu zikusintha ndipo ati boma lionetsetsa kuti lakonza zomangamanga zomwe azaluso amagwiritsa ntchito komanso kuonetsetsa kuti lamulo lokhudza gawo la zaluso akuligwiritsa ntchito. Iwo ayamikira mmene bungwe la Kosoma likugwirira ntchito zake poti ati zikuthandiza kuti gawoli litukuke. Chachikulu kwambiri ndi lamulo limene takhazikitsa ku parliament lija limene lithandizire kwambiri kuti chaka ndi chaka boma lizipereka ndalama ku nthambi yoona zaluso m'dziko muno. Pamene budget isidutsa wa parliament ndio tikuzikhala ndalama zimene zizibwera zothandizira aluso. Komanso boma lomweli laonetsetsa kuti livomereze mapulani okuza Blantyre Cultural Center ntchito imene ilikale mkati koma kuyonjezera kuti ithe bwino. Kulilongwe kunonso boma lamakwika ndalama kuti tikhale ni malo atsopano aluso amene athandize kuti aluso akhale ni malo awo. Ndalama zamba kupezeka andi ndiokondwa chifukwa cha chimenechi. Mawu ake opampando wa bungwe la Kosoma Mbusa Chimwemwe Mhango wati bungwe lilionetsetsa kuti likuchita zinthu mwachilungamo poonetsetsa kuti oyenera kulandira ndalamazi adzilandira malinga ndi momwe agwirira ntchito. Choyamba tikuyamika chifukwa boma kupyolera ku parliament kuti adavomereza kuti tikhoza kumatolera ndalama zimenezi ku MRA kuja ndi kugawa ku anthu amene ali oyenera ndipo zikutheka ndithu palibe china chilichonse chimene chikulephereka kusonyeza kuti ngakhale boma layikapo mtima kuti anthu azaluso apeze zimene iwo ayenera kupeza mu nthawi yake. Ndife onyadira kwambiri ndoyamika kwambiri chifukwa ngati mmene nanena kale izi zikuchitika kunoko ku Malawi koma mayiko ena sizikuchitika. Nde boma lathu tilinyadire komanso ofesi yathu tilinyadire pa luso limene layika kwambiri kuti anthu oyimba ndi azaluso ena onse asamavutike m'dziko muno. Yamikani Chikwawe yemwe amadziwika kuti Saint ndi oyimba yemwe olandira ndalama zochuluka. Saint wati ichi ndi chilimbikiso yachikulu kwa anthu aluso m'dziko muno. Ndikozana ndi chilimbikiso kwambiri chifukwa chonena kuti mukudziwa ine kuti ine ndi mnyamata amene mayimba nyimbo zimati za abani za chinyamata. Izi zikungonetsa kuti nyimbo za chinyamata ndi zimene zili patsogolo kupita chisogolo kupititsa chisogolo industry yathu ya music. Chifukwa chonena kuti mbuyo muzimakhala bezovuta kuti achinyamata tichitebe kukhala ndi khutu la anthu akuluakulu ana kuti atimvere. Panopa izi nchilimbikiso kwambiri ziti Munkhani za masewero, kampani ya Chibuko Limited pansi pa chakumwa cha Mahewu yati ufuna ithandize kutukula masewero a mpira wa manja kudzera kwa ana achisodzera. Mkulu wa zamalonda ku kampani a Henry Mbweza wanena izi pomwe kampani imapereka ndalama zokwana 2 miliyoni kwacha zothandizira timu ya Queens yomwe ikukonzekera masewero ake ndi timu ya South Africa. Ambweza ati amazindikira ntchito yotamandika yomwe timu ya Queens imachita mamaka poonesa luso lawo. Iwo ati apereka ndalama zokwanira kuti achicheperewo apeze luso limene lingathandize mtsogolo. Ambweza afotokoza.
Ife achibuku timakhulupirira za masewero andi mbali imodzi imene tikupanga ngati kampani tinayeneranso ta support anzathu aneti for Association of Malawi. Iwowa anatifikira kuti amafunikira chithandizo ndi ife kampani mwathu tinaunguzaunguza tinaona kuti ndi chinthu cha nzeru tathandize. Monga mukudziwa timu imene ya azimayi imatiyika pamapo imatithangatira muzambiri ndi tinaona kuti ife ngati achibuku tikhale part and parcel ya ulendo umene. Mwa nthawi zonse ife ngati achibuku tikukhulupirira timu imene ilibweresera malizatsi opambana ndipo abwino ndipo iperekanso chimwemwe pakati pa Malawi. Ife cholinga chathu sutitilekeza pompa tili malingaliro kuti kumene tikupitaku tithanso kukhazikitsa ndondomeko ina makamaka kufikira achichepere amene akupanga masewero ngati ampirawa. Takhalapo ndi upangire okambirana nawo akuluakulu a Netball Association of Malawi kugwirizana ndi kuunikirana ndi zokambirana zidakali nkati tikutsimikizika ndi tikhulupirira kuti ubale umene utha kupitirira bwino ndipo sitingalikeze pompa. Monga mukuona panopa ndife achibuku koma tikubwera pano ndi product yathu ya mahewu. Mahewu ndi chakumwa chopatsa mphamvu amamwa ena aliyense ndimuona kuti mahewu ndi nkhani za masewero zikuyendera limodzi. Nchifukwa ife mwationa achibuku kumba kutengera product yathu ya mahewu tabwera mosangalala ndi chimwemwe kupereka 2 million imene ku NAM. Kampani ya Niko yakhazikitsa uniform ya timu ya dziko lino ya mpira wamanja pomwe ikonzekera masewero opimana mphamvu ndi timu ya South Africa omwe akhaleko kumapeto a mwezi uno. Mainfomu awasoka mdziko muno ndiye Alile Afonso. Prez Majawa walemba ripoti ili lumakwerenga ndi Amini Musa. Bungwe loyendetsa masewero a mpira wamanja la Netball Association of Malawi NAM lili mu mgwirizano ndi kampani ya Niko wa zaka zitatu ndipo ndi ndalama zokwana 1 billion kwacha. Mkulu wa zamalonda ku nthambi ya boma yona za masewero ya Malawi National Council of Sports Limbani Matola wayamikira kampani ya Niko pa luntha lake lokweza masewero wa. Mwa masiku ochepa atalengeza sponsorship imeneyi abweretsa uniform yapamwamba kwambiri imene yapangidwa mu dziko muno ndi wathu Lero Afonso kiti yabwino kwambiri zimene zikuyankhula kwambiri nkhani ya masomphenya aboma kuti titukule makampani athu m'Malawi muno. Mkulu wa zamalonda ku Niko Lorin Mulenga wati kampani iyi ndi odzipereka kuthandiza timu iyi kuti iyambenso kuchita bwino ngati kale. Lero Afonso ananena amene amayankhula kuti amene asoka ma uniform a Malawi Queens ndi atsikana achichepere ama community yathu. Nde ife ngati Niko ndife osangalala kwambiri kuti tatenga gawo popanga empower our local designers komanso atsikana athu achimalawi. Mtsogoleri wa bungwe la NAM Vitumbiko Kubuduza wati izi zipereka mangolomera kuti timuyi pomwe ikupita mdziko la South Africa. Ndi mangolomeratu akulu amenewo ndipo ife tikuwafunira zonse zabwino pamene tikupanga build team ndi atsikana achichepere komanso kuwapanga kuwasakaniza ndi ma experienced players. Icho tikuona kuti awatsogolera njira komanso kuwaphunzitsa zina ndi zina. Timu ya Malawi isewera masewero opimana mphamvu ndi timu ya South Africa kuyambira pa 31 Oktoba mpaka pa 3 Novemba. Wokonza ndondomeko za chipani cha Malawi Congress MCP ku chigawo cha kumpoto Silvio Mwalawanda ati kulimbikitsa achinyamata mdziko muno powapatsa zochita kuti tikuthekera kusintha makhalidwe awo. Mwalawanda anena izi pa mapeto a chikho chawo chomwe anakhazikitsa kudera la mfumu yayikulu Kyungu m'boma la Karonga. Love Moshawa andi zambiri mulipoteri. Adakhazikitsa mpikisano wa chikho m'boma la Karonga masiku apitawa. Mpikisanowu tsopano wafika kumapeto. Masewolowa anachitikira pa sukulu ya primary ya Changala pomwe timu ya Masado inagonjetsa timu ya Mwaulambo ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi. Poyankhula pa mapeto pa mpikisanowu mlembi wokonza ndondomeko za chipani cha MCP ku chigawo cha kumpoto Silvio Mwalawanda anati chikhochi chathandizira kusintha makhalidwe pakati pa achinyamata chifukwa akhala otangwanidwa. Mwalawanda anatinso ali ndi chikhulupiriro kuti umodzi ndi mtendere zipitirira pakati pa achinyamata ambomali pokhala ndi madera opanda ziwawa pa zisankho. Mtaraza chakwera akuyika chidwi kwa achinyamata kuti tizapanga empower. The empowerment imeneyo ndimene tikuchitika pano. Ndiponso mmene zili apa tidakaliso tikupitirirabe kuti anyamata azikhala zochita. Kansala wa dera la Rukulu a Gift Mwale anati mpikisanowo unali ofunika kuzindikiritsa anthu
kuti akalembetse mkaundula wa zisankho za chaka chamawa. Mu nkhani za mpira zimenezi tikumalimbikitsa anthu kumachita sensitize kuti tiyeni tonse tikalembetse kuti tikavote kuzasankha atsogoleri amene tikuwafuna. Mmodzi mwa mamembala a chipani cha MCP a Abraham Mankhwawa anayamikira amwalwanda powapatsa zochita achinyamata ndipo wapempha anthu ndi omwe akufuna kuzapikisana nawo pa chisankho kuti awapatse achinyamata zochita m'madera awo ndi cholinga choti achinyamatawo apindule. Ndiponso mashado ansanga atisatengepo mbali kupanga zinthu zimenezi. Even ma MP kumene amene ma MP azitengapo galo. Pakadali pano agulupu mwawembe amderali apempha amwalwanda kuti abwerenso ndi mpikisano wina mtsogolomo. Mpikisanowu unali wa ndalama zokwana 500,000 kwacha. Timu ya Masado inalandira ndalama zokwana 200,000 kwacha pokhala akatswiri, ndipo timu ya Maulambo inalandira ndalama zokwana 150,000 pokhala achiwiri. Tikatere tamaliza nkhani zathu masanano, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Unduna zamalo wati wadzipereka pochepetsa mavuto azamalo omwe anthu akumana nawo. Mlembi wamkulu wa chipani cha UTM Patricia Kaliati akadali m'manja mwa apolisi waganizira kuti amakonza zopalamula mlandu woopsa. Ndipo anthu aluso agawana ndalama zokwana 1 billion kwacha chifukwa ena anagwiritsa ntchito zinthu zawo. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Austin Kachipeya. Masana abwino.